monchoni mai chasuknani bagwi ang koinai. Abo to sai manlaiya na, kebo sini na, baksa sai maya na. Haini bagwi tini bisas Jora hwnkha khe chwng 4ta tam phuru bagwi bono ang o jora no yaphar rijago. Joto pal khe kaisa biloni bagwi yaphar kharo lage. Belai belai khe hambai. Tei oro sari sal bwskang jorao oro phai manja phaijak joto parani okra chakra. Baksa ba nai phansina, baksa kaki bai song phansina, jotono no tei chini oro Bharatiya Janata Party ni joto adong songno jotono ani khulumung yapharwi ang kok thaisa thainwi sanai. Chwng tei singpho chini okra chakra rokni kokno khwnakha. Chwng twmani vote rwui chini Bharatiya Janata Party no chwng twmani sorkar ma tobonai. Bo hai rok chwng kok kwbangma khwnalaikha. Puila swkango ang norokno sana muchungo je chwng hai sikla mungsa obhigota kwrwi kho rajniti o. Jibono se uansuk maya je ang candidate wngnai hi. Omo haino imang no mwthang hai khe ekmatro Bharatiya Janata Party se khlaimano. Haini bagwi belai belai kheno hambai yapharwi jotono yak pal baksa khe chini Mohila Morcha ni phan chwng tini phunuknai. Oroni simi waisa Khumulwngo awas khobrai chwng ta khwlainai. Jotoni yak kisawi hai khe. Bolo Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Vande Mataram! Vande Mataram! BJP Zindabad! BJP Zindabad! Belai belai khe hambai. Kwbangma borok phaiwi camping khai thangma borok. Tei se phano Tipra Motha songwrok phainai, kok khwnathok tongma sinai, kok kwkhwrwi tongma sinai, kok kwkha tongma sinai. Twma sai kwlang kha bono ma siroliya. Je bono twi twi tongnai rok, o swkang TV o kisa nugo. Je ano akromon khaimani ulo kok swngjak kha sangbadik rok bai. Aphuru baksa baksa khe phwrwngo. Bulai pai khe wakha wakha kok phai phwrwngo. Haikha chini somajo, chini somajo le chini o jaga o le ani ma pha, ani chuchu song le ano hakhe phwrwngya kho. Ani ma pha le twmai phwrwng school o sasi. Bui bai hoi hojor takhe bokhorok bungwi siring siring phai phai di, khukti monogwi tong di. Jora phai phano simi kok no tisa di. Hwnkhe o jora bono phainai. O jora 12 tarikh o phainai. Chwng 12 tarikh o se phunuknai. 12 tarikh o chwng thangwi borokno phunuknai je chwng to santi khe bukung kwchang hai khe para tongmo se. Seba le muchung ba, walai toklai, para o hai, o para hai, haro seba muchung, koi muchung jong hai no. Yang thangkhe bo nai toklai unai, yang thangkhe gari tokhorlai unai, bo hai khe jibono kha nung. Ani ba bono samani ne, nirok je se ano nai se di, ang aswk kuchuk kanai. Tani siri si, tani homala ani mohila morchani phan ani oro. Mohila morchani phan ani oro. Buma wngnai rok le apsa kule asai phano chingno borok le sibo. Bophro o khujak, bophro bohok phai deka, bophro kwbang jaga nokni phai deka. Chwng le takha se nukha khe ani bwrwi no twmani ka o khujak chara sidi. Nokni phai se kau chwla rok le asai si hothe. Ani bagwi no Buma, bupha, okra chakra nirok thani ang belai belai kheno ang kha khlaiwi ano asirwad khainai. Nirok no ani pha wngnai. Hwnkhe tamo ang tini twmani phaisila hwnle. Vote sani khe vote, vote. Soi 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 vote sani khe o. Hwnkhe hambai, hambai, belai khe hambai. Belai khe hambai. Khorang no se phailiya khe habo ma sanai. Puila o no chwng khwnakha je Kokborok bwsani security rwjakya hinwi. Bharatiya Janata Party sarkar TTAADC phaila khe bo no puila chini sankalpo rwkha. Kokborok bwsano tei tei alka kokno chwng security rwnai. Medical college kwtal khulokjaknai Dholai district o. Kwbangma se tong khulokjaknai, 29 kha tong. 29 ta point tong chwng twma twma khainai. Aro bisingo sobse kaham hwnkhe chwng chini TTAADC no bumung change khaiwi Tripura Autonomous Territorial Council khe bumung pharnai. Tei Tripura yongphla cyclone yongphla la na, twmani wngna na, Territorial Council borok khe nini greater economy, direct fund, bini churi tongmani rok, 125th Amendment Bill, Constitution solution hwnmani rok, boto thung solution sa thung. Chwng khe besi kok sathaya si, samung se khai phunuknai. Haini bagwi nirok ano sep rwdi, nirok ano hamari rwdi, nirokni bwsala wngwi, nirokni takhuk wngwi samung khainai ang. Nirok no parani jotoni khorang wngwi ang ma sanai. Aswk kwrwngma phaimani jotoni nogo, nogo thanglaikha, kwmai khna. Vote paima se chwngno hai muitu se nalai thung pok paimani. Tei se phaiya khe, bisi bas bas se phaiya khe. Hwnkhe ang khe tini bumarokni somai tangwi sai thango ang. Bumarokni somai tangwi sai thango, ang khe paila, ang khe ang puila oro thansa phainai. Ani pi kha, yong de kha, pi oro ang thansa phainai. Oro buthuk khe swi, jai je ang mohila masa tongmani, chwng ta buthuk khe nai khe, chwng buthuk oro mansa nai khe. Bo result khai, pai kumono bono bacha rwdi. 12 tarik vote pai, age si 13 tarik khai mansa phai oro si. Ta, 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 akang bo kaisa ma khe meeting nangya. Ubo Jamatia bwsa la se mo sari oro tamo tongdo. Hwnkhe chwng bono chwng simiya, chini gana gini tongnairokno, chini takhuk bukhukrokno, chwng oro chini Bharatiya Janata Party ni wngwi chwng kok sathaimung, kok awaimung, vote ni salaimani bisingtwibo chwng kok kaham le ma twilainai. Kok kaham bahai khe twilainai je alka birodhi khai tongnai rok borok belai no violent khai nai tongkha. Yang thangkhe buino haino toksa toksa buino yosawi bulai rwni twma twma kok phwrwngwi ulta phulta sai phwrwngwi omo khlaini bohai mansuk tonglai tongkhe bohai no khe chini somaj hwnwi se narwk mao. Tei buma buphani kokno le khwnao. Okra sakani kokno joto khwnao. Haini bagwi chwng kothoma kahambo ma pirinai thangwi je omo hai tanglaidi, omo hai wngla hwnkhe chini parani hwnwi nokbar hai sila khe bugo, khwnathok khe bugo omo para o swikhor wngwi bahai khe je borokni khaithai khlailai thung. Borok Motha le khainai, CPM le khainai, borokni awaimung khlaithung. Khlaithung. Ang tak je ani khorang khwnai tongnai rok gana gini. Oro bui kwbangma Motha khai tongkho, basa tong, borok bo ano siniyo. Ani hwnmale agi ano master, kintu ano sinibai phaiyo. Hwnkhe ba borok bo ano siniyo, ani khorang khwnahoi tong, khwnahoi hoi tong khwna, si, bono bill satila ang sa. Hai phano ang ma sao, borok bo bwkha bisingo waisa le uansuknai, o vote seni swkang waisa le uansuknai, o phona no rwma sako, na o bill rwma tei rwma sako, borok waisa le uansuknai swkang swkang. Ani hwnmale bui bo sisa lahani, bui bo sila hani. Swbano rwla khe bo swba rwla khe bo phona borok no samung sama tongnai. Bo bwsala takhuk bukhuk no samung khaima tongnai. Hindi o kwrwi de, samajdar log ke liye ishara kafi hai hwnmani. Ang mwswk kha khe thum buji pai ang chini para boro boro. Hai nang le? Okay. Ang kha khlaio je nirok joto no ano asirwad rwnai, je phainai 12 tarigo chini Poddo Bubarni mario nirokni asirwad rwui ano kwplai khe rohornai hinwi ang kha khlaio. Haini bagwi ang tei kok kwbang saliya, nirok thani ang asirwad sani phaimani siba, hwnkhe chwng omo paila hwnkhe achogwi free discussion khe kok salainai, ang nirok bai kwrwng khainai kok swngnai achogwi. Hwnkhe ani kok rok chaya tongkhe ano nakarjadi. Thangwi kothoma kaham pilaijaknai, nok nokbrwng nokbrwng thangwi nai, chwng salainai je bujiya no bo thang salainai. Bui joto ni nirokno je bujiya khorokno ulta phulta pho buja bo, ba bul buja bo sa khaibao. Haini bagwi ang Ani bokhorok tongwi nini norok asirwad khawi ang ani oro kok bwthak sinai. Bharatiya Janata Party zindabad. Vande Mataram, Bharat Mata ki jai.